Betemu kitai ba channel RTC enggau Cherita Kepulauan Borneo serta Ensera Klasik Rayat Bansa Iban. Iya, betemu baru kitai menyadi ba gempung cherita rayat tu menyadi. Aa. Cherita ke sekali tu iya nya empat menyadi enggau antu gerasi. Hah. Baka ni enda meh cherita tu menyadi kitai sama-sama ninga keretusi aku. Nyadi dulu kelia bisi da menua siti. Ba menua nya bisi aaa dua iku melaki bini ke merinsa pengidup dua iya. Lalu terus kitai tu menyadi au ngambi kena betangguh. Kita sigi rindu ninga ke ku becherita nya alai ku enggai betangguh. Nya alai seduai ke diau tu tadi enda baka orang bukai pengidup. Diau ba langkau jai amat. Gari ke kena seduai mega jai amat. Batang pengawa seduai iya semina ngambi upah seduai iya. Tiap tiap pagi seduai nurun nangkal. Nya nya pengawa ne. Nangkal nya menyadi ngulihka getah sekelapin dua aaa sekepin dua nya meh. Nya pama meh. Kadang kadang lebuh maya ai getah ke nadai. Nadai mega utai ke tangkal seduai iya. Bemaya ai getah ke mayuh aaa bisi mega ke belanja seduai iya laban nya bebagi enggau orang. Tang siti pekara ke ngelantangka ati seduai iya laban bisi empat iku anak indu. Bajik anak indu seduai iya nya. Haa. Nya mega ngasuh seduai lantang lebuh maya ke pulai ke rumah. Ti lebuh ngira pengidup pemerinsa penyeranta ngidup ke empat iku anak nya chukup pedis. Nyu pengelama lama seduai ke begulai gawa meriga ke pengidup anak mega majak besai. Dia da anak sida telalu dara manak dua iya. Nyadi iya ke siku nama iya Paka nyadi siku deka enggau ke Tum nyadi siku deka enggau ke Suri lalu siku deka enggau ke Lati. Em au Paka, Tum, Suri enggau Lati nya sida empat menyadi. Nya meh pengelama seduai ke idup. Anak seduai da berangkat dara empat iku nya lalu seduai mega majak tuai. Nya alai bisi dari siti apai lalu bejaku ngagai anak nya. Bala anak aku nyadi kita diatu udah besai magang udah mega ulih ngidup kediri empu. Kenuai indai ditu udah tuai diatu. Nyunda dapat gawa kena nupi kitai laban majak mayuh. Utai ke dempa mega majak mayuh. Nya alai berunding meh kita empat asai sepi aku tau kita empat mupuk ngiga pengawa bukai sebelah serata menua nadai milih endur. Pia da ku apai tadi bejaku. Sinu ah. Sida empat nya ninga jaku apai iya. Ngelama tu sida empat enda kala pansut, enda kala dipeda orang. Tang semina duai melaki bini nya meh gawa bekuli nangkal anak ditaruh laban seduai sayau ke anak. Enda disagi peda orang mega pemakai seduai iya ngiga. Tang tu nyenda latat ke apai enggau indai iya laban segi amat udah tuai. Nyunda dapat gawa seduai iya. Nya meh bejaku ke tuai tadi deh paka. Apai, indai. Enti seduai dah tuai nama mega ngasuh kami tu mupuk ngagai endur bukai. Iya sapa ke nupi, sapa ke ngidup ke seduai di ila deh. Ti kami nadai. Pia ku tudah paka bejaku. Nya alai, manah agi kami empat enda mupuk idup begulai begulai enggau seduai dih aja. Eh dini ke tau munyi nya anak. Enda tau munyi nya. Enti kita empat ditu aja, belaki enda meh kita empat laban nadai orang nemu. Anang ke ka pengidup ke nyamai. Baka ni ku kita empat ka beranak betelesak ila deh. Ha pia ku jaku apai tu tadi ngagai anak iya empat iku nya amat tenyu. Nyu bebendar sudah empat nya ba beberap enggau apai enggau indai iya. Ketegal ke dasuh apai tadi mupuk ninggal ke endur nya. Nadai batang pengidup ti majak ditu. Giga meh batang pengidup kita empat ngambi kita empat nyamai ngidup kediri empu. Pia deh ku jaku apai tu tadi ngagai sida empat menyadi. Nya alai pemutus ke malam nya ngira pengidup sida empat menyadi nya endang sigi ta tusah amat diberi. Tang kati ku enggau nya endang patut. Dia da pagi siti tumu amat sida empat menyadi nya angkat ari menua nya. Enggau ati ke tusah. Lebuh ke bekejang dua tiga kali nyium apai enggau indai iya. Pia mega udah ke dua tiga kali nyingkang belanda baru ke napat ke apai enggau indai iya. Enti meh pemulai kami empat ti kami empat udah ulih ngidup kediri empu. Anang guai mejam ke mata ninggal ke menua. Sehari kami empat empai bulih pengelantang penyenang seduai di apai indai an neguai mejam ke mata. Enti kami empat pulai. Pia ku jaku paka laban paka tu tuai agi ke sida iya empat. Au udah nya mupuk mega sida empat ngemai bekal diri empu. Dia da ke sida ke bejalai tadi nuju kini ke tunga kaki ke nyingkang mah. Enda temu kini tunga. Laban kena kala pansut ari rumah ari menua te semina belah tengah laman nya ke bemain nya. Nya menyadi enda nemu kini tunga kuing menua sida empat menyadi. Aaa nyu dikenang kitai udah sehari dua hari bejalai nyu ketiga hari bejalai. Nyu seminggu mega pengelama sida ke bejalai. Nya meh sida empat lalu niki bukit. Nya alai, datai tuchung bukit lalu merening rampa menua. Apo kini metunga kitai tu pia ku jaku. Tak nadai meda rumah orang. Bekal kitai empat tu nyuka abis tu adi pia ku Terah Paka bejaku enggau madi tiga iku enggau Tom, Suri enggau Lati. Nya maka pia ku Terah Suri. Engku tu nyuka ambis mengku bekal tu. Enda nemu bekeni ku ngiga pemakai. Nya alai meda bala menyadi bukai kena bemunyi semina suri ke nyaut iya dia paka lalu ngemai bala menyadi nya tadi nurun ari bukit nya. Ngicha ke bisi tetemu ke endur orang diau. Laban enti ke nempa ke nyuka abis deh. Nya melebuh sida ke nurun dia deh. Tudah suri lu madah lapar endar aku aka. Pia mega Tom lalu bejaku lapar mega aku lati mega lalu bejaku lapar madah ke diri empu lapar. Empa meh ni naka ke bisi ti dempa kita tiga dulu. Pia ku tudah paka madah agi bala menyadi iya. Nya alai lalu dempa ambis ke semua bekal nya dini enda nyudah beminggu sida ke bejalai. Oh enda berasai da singkang sida tadi udah ke makai. Nya baru sida nemu diri empu tama ngagai kampung puang. Nyunda nemu adap kini ke tunga mensia agi. Opo pia ku jaku. Lebuh sida ke datai ba siti endur, lapang amat endur nya. Besai endur nya lapang. Dia da paka enggau lati lalu tinduk ba atas daun ke udah mati. Lapar mega seduai iya. Nya alai meda paka enggau lati ke tinduk. Dia da Suri enggau Tom lalu nguji bejalai. Aka Tom, aram mupuk tua bejalai ngiga pemakai. Ti tua enda bejalai ngiga pemakai, mati kitai empat. Peda deh aka paka enggau lati. Lapar nya tinduk. Iya nama enda madah ke seduai dah. Gerak seduai iya ambi ke nemu pejalai tua. Iya nadai nya ngawa nadai ngawa. Tua enda lama lagi mulai ke diri empu. Pia ko Suri madah agi Tom. Ada nyau mega seduai menyadi rayau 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 bejalai. Ni naka ke ulih pejalai seduai ngiga buah ngiga daun kayu ke tau dempa kenu ko ati engka bisi. Nya alai lebuh maya ke ngiga pemakai, tenda mukai-mukai. Tudah Suri telalu tekenyit. Lebuh ke tekenyit tadi iya lalu ngangkatka jari ngasuh tudah Tom tu tadi ngetu bejalai. Seduai tepeda ke rumah besai ba tengah-tengah kampung puang. Besai rumah nya. Nyunda entu nyamai asai ati seduai iya meda rumah ke mesai nya dah. Enda patut tu rumah mensia ga tinggi besai amat. Pia ku tudah Suri nelai Tom. Oh. Baka ni ku runding tua dah. Ku nadai runding bukai aku. Tepupuk metua ngagai rumah nya. Dalam ati ku ngumbai ukai mensia tang ku ngarap bisi mensia dalam rumah nya. Taja pa rumah nya besai. Peleba aku mayuh pemakai ba rumah nya. Pia ku tudah Suri bejaku enggau Tom. Laban ke kelalu lapar deh. Nya meh Tom enggau Suri nguji bejalai ngagai rumah nya. Tang lebuh seduai ke datai ba tengah laman enda entu jauh ari mua pintu deh menyadi. Nyut runding tudah Tom tadi. Ih anang kediri tua, nikal baru tua. Ngerak aka-aka enggau lati. Enti tusah, tusah ga kitai empat. Enti nyamai sama nyamai ga kitai empat. Anang baka tu, aram tua ngerak seduai iya ngelawa endur ke tadi, pia ku tudah Tom madah ngagai Suri. Ada nikal seduai baru. Nguji ngangau ka ka paka enggau enggau lati. Ha? Naka nya ku ninggal ke dulu kita dulu ba tusun keterubah menjadi au. Nganti kitai betemu ba tusun kedua. Manah man ensera tu. Au, terima kasih menyadi. Mupah dulu aku.